wus-wusnya. Oh, kan wus ya loh. Lanong. Eh, yé, kita Satpol PP Wayan Jebug. Nyi kan ngelah tebo, ngelah tegal di Banjaranyar. Di samping-samping nyi pisakan itu apa kada nyi ubo? Apa? Kucit ubo. Sampi ubo. Gedé kucitné kanti sampiné dadi adep. Adep. Nyi ngléklék lengeh ubo nyi. Pangé ngalih gedé lengeh. Nén malu gedé lengeh. Apa maman lengeh? Apa maman lengeh? Mén Subi. Eh, buka malu tangki, eh. Buka, buka tangki, mara jangan lengeh. Mara jangan lengeh. Kata mara hidup, Bang. Nén. Nén. Tutup malu tangki. Sajan tutup tangki. Oh, man, sepan, muliang. Tutup tangki, mara hidup, Bang. Oh, nén. Tutup tangki, tutup sadel, jep. Apa? Sadel, eh. Sadel? Oh. Misi sing sadel? Hah? Di Scoopy apa sih misi sadel? Udah nyi negain. Majujuk yang. Lo, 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 lo. Misi sadel. Apa akan Pak Rio nyan? Apa akan Pak Rio? Nah, ya, apa nih Pak Rio kalau orangnya semen Subi. Misi sadana. Nah. Udah, udah, nggih, separuh hidup, Bang. Hidupan, hidupan tak serangeng, kata, acon canggih gena. Kopi apa misi gigi? Di ijo ada Scoopy misi gigi, nih. Ati misi gigi, anu, cetupin Pak Rio tuh ya? Sing ada Scoopy misi gigi. Pang berak misi gigi nyentung itu. Bisa gigin Mén Subi. Ini Scoopy misi gigi. Nah. Ayo, hidup kan langsung ilut gas langsung jalan. Hidup jalan seret gitu. Antar di toko. Bisa? Toko. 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 Nyentuh. Antar di toko. Coba dikit tuh. Ah? Dikit ya. Dur. Aduh, dur berteh. Kencang bé mani, oré nyi bén mai, ada, oré nyi cang adan gumi, cang inget adan gumi, ki cang paling. Tuka. Berteh. Né besik gini inget cang. Apa? Mén Subi. Cang pasti tahu alih cang bé mani. Apa? Ada di tuko. Bukan di tuko. Kan menang kau lah, kon keperiang kau tuh. Kau lah. Kau keton yang ngelon tuh kan kau mengui. Kemui. Tuh bodi mengui cang sing ada, sing tawang cang ada rahasia cang di tuko menang kau. Di tuko menang kau. Neng ngelon tuh kau mengui. Mengui. Di mengui cang sing nawang ada rahasia. Ijan, ijan. Sing tawang cang di tuko menang kau. Seger nyi orto nih. Langsung kado seger. Oh, seger. Di tuko nyi menang kau. Menang kau. Nang lonton kan mengui. Mengui. Nah, tuh bedi mengui cang sing nawang ada rahasia. Nyi orang. Sing tawang sing ada rahasia. Iya malu. Oke. Nyi apa montor tuh malu tuh lengkap nyi. Lengkap, lengkap. Nah, ada rahasia, rahasia madan Operasi Zebra Agung jadi pedawanya. Oke tuh. Au. Apa dang itu? Pokoknya polisi mau jago rame itu. Oke tuh. Punya lengkap. Lengkap. STNK ngabo? Ngabo, ngabo. SIM? SIM ngabo. Oh, kartu vaksin? Ngabo kayang ke anu kalung nene barak tuh. Vaksin. Rabies, oh. Kuluk lah tuh. Kuluk, kuluk, cocok di vaksin. Kayang kalung kuluk ya apa? SIM ngabo? Ngabo. STNK ngabo? Ngabo. Nyi melem. Apa? Nyi melem. Melem. Oh. Aing sangut. Melem di mana nyi melem? Nyi melem keadaan. Nyi melem. Sing sangut sing itu kan. Ada jelema bongol meripit masih gini. Nyi nganggon helm. Nganggon helm yang sing melem. Sing melem. Nah. Pak ngomong. Tadi lengkap. Lengkap. SIM ngabo. SIM ngabo. Helm ngabo. Ngabo. Sis to apa? Dija. Di mengui. Sing, cang di tuko menang kau. Matilang? Sing, masih. Sing matilang masih. Bener, lolos. Lolos. Beli kita lah kon beli. Tuh kangin di sangeh. Bukan tuh. Kau kemui. Sing. Ada rasa tuh. Sing tawang. Weh, hati-hati nak ada Operasi Zebra Cross. Zebra cross tuh nih, jejak di aspal tuh zebra cross ada itu. Operasi Zebra Agung. Aduh, Zebra Agung. Oh. Beli lengkap, beli. Lengkap. STNK ngaba? Ngaba. BPKB? Ngaba. Beli melem. Sing merdah. Begitu ngamis bungut nyi. Dan bos selamat ke dini. Ke dini ngerengkang bungut nyi. Apa sejak-sejak nyi? Sing, bulan panas, dalam tadi. Ih, ngeling, aja ngortel. Adi ngeling, adi ngeling. Apa ngeling sipan? Iya, macam. Sing adi ngeling nak ngigel. Sing kéné, sing kéto, sing kéto. Ini ya, ada orang ajak ngatur ayah masih main. Oh, iya. Oh, ya dua kan sing? Hah? Ya dua kan sing? Ada ajak main. Iya. Dadong. Nah lu, Dadong Rérot. Aku. Milu ya main. Milu nyanyi, kon milu main. Nah lu, nu hidup ya. Busan tolih nu aja mangkang. Kal matiang. Waduh, waduh, sakti mau. Sakti dia matiang, matiang ini ngelot-lot bol gitu mah ini saya. Mau ingat liak tuh. Oh. Kau, kau nama? Hah? Kau yang ada punya sing lama aja tuh. Oh, agak ngaco. Dong. Dong. Ini kuno saja lemo. Aduh. Zaman jani nyinu kelur-kelur dong, dong, dong. Kéngkén mana? Telepon nah. Oh, telepon. Ya saja. Jangan semua tiang telepon je bos, jangan. Nyemak telepon malu ji. Di nyonyo, di nyonyo. Nyonyo ngejang telepon. Ngejang, ngejang telepon. Di kantong eh. Lagi mesti kantong. Bungut nyi. Dia cuma telepon den kebiong-kebiong kata. Pak ramai. Nah. Bé anggut-anggut gede bé. Dia nyemak telepon. Aduh. Kéngkén. Kok nyemak apa? Hah? Muncul nyonyo kat pinggir. Tumben cang belentar, nyonyo cang putih. Men biasa nih. Biasanya minta nyonyo minta dia. Ayo, mulai. Ya, satu, dua, tiga. Ya! Udah bungut tetep ya. Eh, anak durhaka lu, eh. Oren ayo, oren ayo, oren ayo, cing lah, bungut, bungut, uruk, uruk, uruk nih. Gambalnya kada cueng, kata. Nggak ada gambalan tuh, tuh bibir biang, kata. Cing, cing. Mih nyonyon ini. Ayo, satu, dua, tiga. Nah, kan kerja kena boy itu. Flexi. Flexi. Ya, engke nu anu. Coba, nah. Ini ngerekam malu nah. Oh, itu tadi tumben, tumben. Nggih, nggih, coba senyum nggih. Kamera. Nih, tuh. Isi kamera. Apa mau ngerekam? Sepang ini. Halo? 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 Iya, mau kerja kan enak. Halo. Cek, cek, cek. Tit, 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 toilet. Entut, entut. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Wah, jodoh. Mau keber nomor. Lebih, lebih sih. Cek, cek, cek. Tit, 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 toilet. Entut, entut. Nomor yang Anda tuju sedang pak-pak cicing. Wah. Dija yang ngejang nomor lah, Net. Kartuné ganti. Oh, kartuné ganti. Kartu ganti, tiang kartuné, kartuné, kartu busan, kartu simpati. Simpati. Simpati misi busan. Jani kartu as. Kartu apa? As. Sing ada kartu as. Adi sing ada coba aja, nah. Cek, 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 no, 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 ngorosok, no. As, yo. As. Sing ada kartu as, nih. Kartu as. Oh, as. Cek, cek, cek. Tet, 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 tulalit. Entet, entet. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Cang bahasa Inggris. Hello, madam. Good evening. Yes. What's your name? No. Hello, madam. Yes. What can I do for you? No. Where you come from, madam? Yes. Why you say only no yes, no yes? I am not understand what is the meaning no yes. No yes, lah no clear. Ini bahasa awak bisa bahasa Inggris, orang ibu benar-benar sih. Yes, I am speak English a little, little, ya. A little, a little. You can speak English a little, a little, eh? Yes, a little, little, eh? Okay, you can speak Indonesian? Ya, I am speak Indonesia, bisa. Bisa. Oh, bisa bahasa Indonesia? Iya. Halo, Bu. Ya, selamat malam, Mbak. Ya, selamat malam, Bu. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Yang nelpon duluan itu kan Mbak. Mbak dong perkenalkan diri lebih dulu. Ya, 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 Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Jangan di sana saya. Di sini saya, Bu. Jangan di sana saya. Ya, di sini juga saya, Mbak. Aduh, Ibu tuh. Kalau di sini saya, di sana kamu tadi ini, Bu. Ya, di sini saya, di sana kamu. Udah benar itu, gimana Mbaknya? Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini. Kata cemeng sing kata telepon bolak-balik gitu. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Man benarnya kamu. Waduh, maaf, mungkin Mbak ini salah sambung ya. Ini hotel loh, Mbak. Hotel Bali Beach di Sanur nih, Mbak. Oh, saya no pantai ke nginep di hotel. Halo, Bu. Iya. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau menginap? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh iya, di sini hotel sedia kamar, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Nah, gitu maksud saya, Mbak. Butuh kamar, butuh kamar. Ngerti nggak, Mbak? Butuh kamar. Ujang kamar masih butuh. Halo, Bu. Ya. Saya tidak memerlukan kamar, masih butuh, Bu. Waduh, Mbak ini nggak ngerti bahasa Indonesia ya. Maksud saya itu membutuhkan, ngerti nggak? Bisa nggak dengar? Membutuhkan, mem. Yang butuh, mem. Aduh. Saya lihat dengan mem butuh. Saya ke mana? Eh, Mbak, jangan porno ya, nggak boleh loh porno-porno. Maksud saya itu membutuhkan gitu loh, Mbak. Membutuhkan, memerlukan. Oh, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan madam di sana. Oh gitu, di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam. Kalau macam-macam, gebuk begitu, Bu. Ada mau apa tuh kamar tuh macam-macam. Aduh, nggak ngerti, Mbaknya. Di sini kamarnya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana, kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ya. Ada yang single bed, ya. Ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed. Kalau ada kamar yang mau gobet aja ya. Nggak ada kamar mau gobet, Mbak, rujak gedang mara mau gobet. Oh, iya. Maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Kalau yang double bed saya kasih 1 juta per malam. Ya. Yang single bed 500.000 per malam. Yang tanpa bed 5 tali majujuk. Yang bulas majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis? Ya, kalau ada kan ulah nak di sana sih. Oh, boleh kok, Mbak, nggak usah jauh-jauh ke Sanur, ke Bali Beach, sini aja di Desa Apuan ada. Oh, ada, Bu? Ada, Mbak. Ukurannya berapa, Bu? Nah, ukurannya kecil, hanya 1 kali 2 meter aja, mau nggak, Mbak? Itu dah ukuran saja, Bu. Saya sendiri akan pulang ke sana. Oh, silakan sendiri dah, khusus untuk sendiri. Nanti setelah selesai pentas, cari tanya Pura Merajapati. Nah, di samping pura itu ada kamar 1 ke 2 meter, kedalaman 1,5 meter, Mbak. Silakan istirahat selamanya, Mbak. Semua dong. Ulah, ulah, nih, Mbak. Halo, Bu. Ya. Kalau bisa Ibu aja dulu matelempung di sana. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, oke, tapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Wah, nyane, nyane. Weh, sangit, dadong. Ya, dadong. Mulai anu mun jadi teleponnya dong, engal-engal dong. Nih, Pak, antos yang di dodane dini dong. Nah, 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 urin sekan gong ngambalang dadong. Oke, tuh dong. Gambalan apa? Mawi genep astu ngatur dadong ring pamiarsa. Ring pura kayangan jagat luar. Karak kirik. Itu karak kirik. Natar sari dadong ngaturang ayah. Wéh, goleng jit dadong né. Iki cerita panjang. Lemo ke Mang Ego. Engkén to, no. Gitu. Kekat sempit, ya. Dingin-dingin mencelap, ya, Pak. Apa, wéh? Anu, knalpot, eh. Asih punya lawan bakti dasar ring aturang ayah. Lamadaka sami pada bawa dampiak ngaturang bakti. Dadong redot nyempeng ija. Awas, awas. Murah, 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 murah. Tenang, tenang, tenang. Di wus-wus yo, eh. Oh, kan wus ya, loh. Lanong, nah, nah. Yen plano. Apa tuh? Keraras tuh. Kepar bungut, boy. Bangun, ay. Bangun, ay. Ngatur, ngatur ayah dong. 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 Semeng gumi. Bangun, bangun. Dong. Atur ayah, pengak. Dong. Jang kekeh, yo. Dong. Dong. Ilangang can, dong. Mati, dong. Aduh, mati, dong. Mati, dong. Mati, dong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, dong, mati, dong, dong. Puji Tuhan. Adi puji Tuhan. Gending, nah, gending. Aduh, Bang, gending, aduh, kekawin, Bang. Mamiu. Ah, adi mamiut. Apa? Mamuit, ni mamiut. Mabading. Sorry dong. Mati dong. Kamu nanya. Aduh, bangkainya. Kamu nanya. Nanya. Jadi kéné carané. Kéngkén. Mumpung dadong mati, oh, mati. Pang sepalan ayah-ayahné télék tuni. Heeh. Jani lengkap isiné Calonarang. Oh. Nggih. Nén malu. Nggih. Bangké makenyem. Belas bayun ngalin. Oh, belas bayun ngalin nyai, ngalin benyau dini. Mati, selegang-selegang mati lah dong. Inggih. Aduh. Paman. Mas, boleh kata. Nggih, Iratu itu dari sareng sami. Ida dané sareng sami sané mangkin wénten iki ring jaba pura. Jengah manah titiang, jengah kena titiang. Nyelo titiang ngaturang ayah mriki ngajak dadong titiang. Kadini jang mati poloné. Sepalan titiang mangkin ngaturang ayah. Sira menawi ida dané sareng sami uning neluh nesti neranjana bisa ngeliak. Kulit, kulit. Mai. Nih, pak, pak, amah bangkén dadong tiang. Eh, bangsat ibu. Ija ada bangké bangun nyelak jit. Gitu. Ternyata tenget désa Apuan. Kan mara cing nang liak, cara nak nyeluk song jit kemarin. Aja majum ngendini dong, aja majum di jebuk. Ngajang-ngajang sih. Oh. Jering-jering bulun Pekalongan. Pekalongan. Bulun Kalongan, Kalong. Tenep ini sing nang léak. Nak makapi apa jawali pi odal dapat harus susunan lunga ci léak undang. Mana undang? Ci ke blok kolol ada ci léak undang bola sedot awang. Undang. Bupati undang, DPR undang, mana kok bansos. Tahu yang ngenong wantil, gua berangkat wantil. Woi, wantil jeker-jeker ini. Apa main benin dong ini? Bos ada senang benin, Din. Bakti udah nih, langsung bakti udah. Eh, maro bakti si tuni nama bakti. Ukur mau lejak itu dadong tuh agak nyang selamat kamu kirim munggah lewat sing idang. Apanya apa taruh? Jayapura nah. Nah, ini ke mau bakti Kang Bang. Mau bading. Penonton ditu. Oh, pura ditu, pura. Bang, di pura ditu. Betara kan ada di mana-mana. Maha tahu, maha ada, maha pemikir, maha karya, sadu sakti, wibu sakti, Prabu sakti, Kunano sakti, Kriya sakti. Tadi gini. Tadi siapa yang melarang? Apa sing tawang? Ini nawang. Oh, sing tawang ini. Duh, beragak, duh, awak raga, nengeteng raga, ning ngajiang raga, ane menjaga keto nah, pang sing raga, ngapura raga, nguwuk, kan. Generasi teng cicing sih. Wah, ada mau bakti petel kan. Ngalang sabda bayu idep. Ning nirmala madasar antuk manah asih punia lan bakti. Tunas sing ragane dini kejang. Ratu Dewa Dewi Betara Betari sane mapawayang iriki ring Pura Luhur Kahyangan Jagat Natar Sari, Desa Apuan, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. NKRI harga mati. Merdeka. Cing, cing, Pak. Lengkap bakti. Marapan antuk sembah pangastutin titiang nyarengin tiang I Dadong Rero. Titiang saking Selemadeg Barat, titiang magaé Dinas Kebudayaan bagian Cagar Alam dan Sejarah bagian orang-orang purba. Inggih wau, san minggu niki mangkat dados kabid dipun mangkin. Titiang I Wayan Jebuk saking Tegalalang, Gianyar, Bali, Republik Indonesia, NKRI harga mati. Tiang I Wayan Sangit. Kencana orang ibu dari kencana. Kencana Sangit yang sampun dados kasih mangke. Kasih. Kasihan ya. Sisi orang. Ci patuh. Patuh yo gitu. Lobo ada anu nasi cok. Tujuan anu nasi cok tawang. Apa? Mendekatkan diri ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dato-dato tunas, cukup mengaturkan terima kasih dan suksma manah atas diciptakannya dunia ini dengan isinya, dengan keselamatan dan kedamaian gitu. Nah, itu dato-dato. Ya, kesugihan tunas ci. Oh, jani bo dadi. Jadi dot kesugihan pakaian bo pang lah pipis, bo cing lah pipis, to maro ada ci magaé sing demen pang dot sugih. Maksud pocol mau bakti sing nyak sugih to? Maksud ci ke sugih apa? Pang sugih. Sugih apa? Sugih ngelapis. Pipis magaé nih banci ya. Apa ben sugih apa ben? Oh, nyemancing kongkong tuh. Amah niki jedok. Ah, sing. Sing milu-milu. Gagal ci merong begicing ngaung-ngaung ci bocah. Mungut ci nyek bisa ngoliak. Ditaban cang lah kemi taban tawang ibu léak. Wih, dadong. Nyang undang léak di tabanan sing mani kita dong. Adi sing? Ini ketua DPC léak di tabanan. Organisasi yo. Oh, tahun 2024 pemilu. Kayak ngeliak ngaé partai. Terus ingat, siapapun beliau, yang penting itulah pimpinan kita untuk menjaga Tabanan ini, Tabanan yang era baru menuju aman, unggul dan madani di bawah kepemimpinan Bapak Doktor I Gede Komang Sanjaya, MM. Bisa MM? Ya, pang lengkap. Nanti sini awak setengah. MM. Titiang taler I Pragina Dadong Erot Sangih Wayan Jebuk Wayan Kencana. I Sangit. Ngaturang sembah bakti, malarapan antuk puja pangastutin titiang Ratu. Dumugi kaampurayang saning dosan titiang saning parilaksana baos pinasané ten patut. Taler suksma agung atur titiang prasida titiang kantun maurip dados pragina, kasub kasumba makwéh para jana sané ngupah titiang sareng I Jebug. Ipun mausaha puniki tukang traktor ring Tegallalang. Betul. Lancar anaké ngupah traktor ipun, taler puniki Wayan Kencana tukang gaé badong. Mangda lais ipun apa? Tunas icang masih pacang segar. Nggih, nah mangkin nah ipun polih stroke Ratu Betara ring atas. Ipun segar 6 bulan, om namo di rumah. Pas narék ngigel bulan ping 30, ping 40 ipun ngigel, pipis niki ijo kadén apa né, belanja di 500 tali kan sing bani. Nah, tabungan nika kalaba mati kocap éndan. Nah, sengkat sentruk mangkin ampun seger Ratu Betara, mangkin saja tiang ngigel ipun nak lucu sajan. Hah? Sakit jantung. Oh, misi jantung, bro. Madakin sakit jantung Ratu Betara. Mangkin ampun nyak normal. Nak niki masang ring nika mangkin ampun ten ngidam pun kedék kan ampun pun seger nika. Ada bin. Ada bin. Sesek. Anak, limo sesek Ratu Betara. Madakin saking sentruk sesek nika pangical pramangkin Ratu Betara sangkaning ipun ngayah asih punyalan bakti mriki ikhlas. Apa bin? Kadang-kadang bangkiang sakit. Bangkiang sakit niki anu sing proyek magaé terus sing. Bisa pahin nah berdua lah panuman nih. Singa Nyoman. Singa Nyoman. Ci beto kan ci cang ngomong jayon ngil tu di nyaluk-nyaluk. Apa bin? Ambayan. Kali ini sakit di bawah. Mun ngamah do nak kang tamas nama nak sini. Ini nak ngamah tamas dong, ai. Biasa. Oh, saja. Aduh, aji, dia lumah aji, pada poci ke tamas di lapang. Ada sok, ada kul, ada tisu, ada tisu di lapang. Urin saya omro beli mobil Karimun, urin cang nyelep meja di tu. Ada bin, ada bin. Kurap. Kéweh Betara kayang kok kurap orang yang ngurus. Kebulenan. Nak mula kita manusia, bahkan sakit, boya kéweh terus Ida Betara. Boya liu lapis dan cicing sih. Jangan. Malarapan antuk sembah pangastutin titiang Ratu, puja lan mantrem titiang aksamayang puniki damuh patgotara I Wayan Jebug sareng I Sangih sareng titiang. Andai ku tahu. Lu pada dong brengsek dong lu. Ini brengsek. Untuk kali semut dong batis negak ini numalang payu sabda idep. Reklek lagu pop nengok. Maksud ci pang kéngkén, Cak? Mantra nama mantra, nah, nunas ijo. Cang sing dadi mangku, lek-lek cang mantra. Capal cang sing, ngatin cang sing nawang. Yang penting kan didasari dengan cara apapun, dalam bentuk apapun manusia itu menyembah kebesaran Tuhan, didasari dengan keikhlasan, itulah serada bakti yang utama. Ikhlas. Ya, yang mantan ci, sing ngerti artin apa gunane? Dadi gitu. Iya, dadi bahasa apa ci bisa? Bahasa Inggris, Inggris, kan dalam bakti. Bahasa Spanyol, bahasa Spanyol, bahasa Memedi, bahasa Memedi ya kan? Sing. Siapa aja bisa, kita waktu Bahasa Bali nah. Nah, dadi ci bisa bahasa Bali, bahasa Bali. Kalau pang ada sor singgih bahasa, udah ngawak. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Bén pidan kal mati, dadong tiangé. Cang urin ci mati kadén ci malon. Ada ci misi kata dadong. Au. Kapan tiba ajalku, oh, kita di dadongku. Bén pidan kal matén tiangé. Udah mau pas nyi mati malonan. Ulo, ulo. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu, Paduka Betara Betari sami aksi sembah pangubaktin panjak damuh singgih Ratu. cucuku, doaku menyertaimu, wahai cucuku semua. Hanya doa yang menyertaimu, bekalmu untuk hidup sebagai orang yang bijaksana, orang yang baik. Malih siji sané mangkin sané pinih utama, Ratu, pinunas titiang ring singgih Ratu nyejer wenginé mangkin. Apa tunasan ci? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Sayuwakti Ratu Betara, titiang Dadong Lerot sampun 85 umur titiang. Ma, titiang sampun ngubuh ipun. Ya lan padem ipun mangkin, Ratu. Léak, cai. Mat ngubuh ipun. Ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh ci? Nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Sing cang ngubuh meri. Aku sing ngubuh meri. Berpikir nak ci mau ciban gedé muni dadong ci mat ngubuh ipun do dadong di 12 bukna lagi dadong mati mani 12 do tanam ah. Mati gét dadong mani endung di tukad. Pang engkén? Pang dadong sing ben nu mati dadi manusa. Maksud dong engkén? Mani pang dadong nunas dadong dadi gumatap gumitip. Dadi apa? Gét dadong lekad mani sing dadi manusa pang sing lekad di keluarga ci mani dadong nu mati punarbawa dadi panak ci cucung ci ya. Oh, pegat lo keluarga? Pegat lo keluarga. Dadong kal nunas pang dadi gumatap gumitip dadong kal dadi ulad. Kemudian dadong dadi ulad. Pang man mani dadong sakit ci mati tanam ke banjar pang man dadong ngurak-ngurak bangkén ci di sektor matan ci ngerit ngurak dadong tawang. Hah? Oh, pemesan tu dadong. Oh, nah yang begitu patuh masih. Patuh kan, kan? Cek pegat lo keluarga kayak jani lo, ulin jani pegat lo keluarga. Nah, mani dadong. Siap, ini baru belum ini. Saksot tu masih. Cek pegat lo keluarga. Nah. Cari dum. Cari jendong ci. Cari ini di Perian, angin Perian tu. Wadap ke nenang ci ya. Tegal eh. Tegal nyén adep ci lagi. Eh, tegal cangi. Lah sing tegal dong benanu bidan léak ibu. Apa dong? Maksud ci kemudian ci man warisan. Lagi warisan. Gampang, Bu. Iki carane? Ben mani semengan, ajak ke telabah di tukadé. Telabah, eh? Daci di betebenan, dadong meju di luanan, man bu ci warisan. Bungut sini lu, ajak adum cak donyo. Iya, ajak bang adum nyi jangan maunya. Oh, dadong dadi ulad. Oh, nah, yang begitu patuh masih. Betul, kan? Sampai masih mati, cak sing nyak nu mitih dadi jelema, nu mitih si keluarga dadong rero. Jadi apa, Ci? Jangan masih coba dadi siap. Si kemudian dia siap. Pemancang nyotot-nyotot uled dadong rero. Kengkeng, dadong rero dadi uled di semua. Klicung, klicung, klicung. Teko cana di siap nih. Kik, kik, kik. Tol, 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 pangkal. Nasi bot uled dadong rero. Ceng mati uled dah. Mati, Mas. Mati uled dah. Nah. Pasang getak nih. Engkén ci balas dendam. Oh. Jadi apa? Kalau di siap. Mati uled dah makan siap kan benu mitis. Kalau di apa? Kalau dadi lubak. Dadi lubak. Kang ngener siapa di jejak medam di punyan jepun dadong dadi lubak merun nengok ikut ci caplok dadong uluh cang pang pangkok polon bos siap. Cem mati siap. Mati. Mati. Nah. Ini milu-milu ini ruang hijau kada ini. Oh, dadong dadi lubak. Nah dong, mati siapa? Benu mitis. Siapa ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Hah, cing bolo jelema cicing ci. Cicing ci. Dia dadi cicing. Jebok. Pas cicing ibu. Ah. Milu-milu. Nyén cicing, cicing ngongkong ya kan cicing. Oh, cang cicing. Sama kayak gini dadong. Mecucu. Mana cucu nih cicing dah, dadong apa? Dadong cicing. Ye. Banyak si cicing. Dadong cicing. Dadong cicing berarti nyai tain cicing. Tain cicing. Teman ya dari cicing. Tain cicing. Mati lubak amah teken cicing. Ben mitis. Tadi apa dong? Tadi dagang sate cicing. Aduh. Ada cicing ngelep kang raon les polon cine. Mangko polon bo cicing. Nah, mati cicing. Ben mitis. Siapa, Ci? Dadi Satpol PP. Wah, ci kang ngudiang di Satpol PP. Pang mancang ngejuk-ngejuk dagang sate cicing. Di trotoar dadong rerot dang dagang sate cicing. Kebek, kebek, kebek. Teko Satpol PP ne uling Tabanan doang truk. Langsung nyemak pentong kamplong, kamplong, kamplong. Bangke nasi bo dagang sate cicing. Bang. Nah. Dadi Satpol PP. Yang ci dadi Satpol PP, dadong kal dadi petara. Petara apa dong? Sang Hyang Suratmo. Engkén to? Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Dadong dadi Sang Hyang Suratma, Jebug dadi Satpol PP. Eh, kita Satpol PP Wayan Jebug. Eh, manyira Hyang Suratma. Apan Agung dos Santo sekarang tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu bangkau nanti. Nanti, nanti, ben, ha? Bin mati. Dua kali banci, ada yang bisa anci dua kali jagoan, eh. Agak, agak tan cicing sing nu mitis. Ini kan? Bicara tan cicing nu mitis. Kan tadi tan cicing bukan? Nang uyag tan cicing ada. Dadong dadi Sang Hyang Suratma. Nah, dong, yén bo kéto cang milu dadi Betara ané paling tegeh. Betara apa, Ci? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa cara dongkang. Ci dadi Mahadewa? Hah? Dadong dadi Joda Akbar. Lah, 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 dong. Lah, lah, lah. Mana apa hubungné Joda Akbar ajak Mahadewa? Ah, ci sing ngerti filsafat. Dadong kan seorang wanita, Dadong pembela para wanita yang ada di sini. Kenapa seperti itu? Kita nggak tahu orang. Apa? Kan cuma balik satuan Joda Akbar, eh. Engkén to? Joda Akbar lah sebagai permaisuri yang menyebabkan kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Wanita. Oh, gitu. Engkal di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Oh. Adong takon kén ci. Oke. Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Saraswati, sut Saraswati, Banyu Pinaro. Banyu, eh. Ah, sut Banyu Pinaro, somor ibak itu bukunya dah. Nah, cang takon kéné. Engkén. Nawang itu, cicing. Lu ben bedé, tang idé. Mau cang nampal bungut sih. Eh, Dewi Laksmi. Ah, Dewi Laksmi dong. Dewi Laksmi, bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, sakilah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Ya, laki-laki ya. Di mana wanita itu dilecehkan? Dengarkan, wahai semuanya, di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Kéngkén maksud cang to? Adi nyi ngomong cang, takon nyi maksud tadi. Di mana wanita itu dilecehkan, di sana akan menemukan kehancuran. Oh, kehancuran. Ada wiracarita Ramayana. Ah, Ramayana. Dewi Sinta diculik oleh Rawana, apa yang terjadi? Apa? Kehancuran negeri Alengkapura. Diculik Dewi Sita, hancur negeri Alengkapura. Bohong. Apa ngomong? Adi bohong awak tuh, dia masih gitu. Masa Sita culik ke jangan. Ngomong Sita culik ke tangan ke Rawana, hancur kena. Ulah, ulah. Patah culik. Aduh, begini kini nah. Eh, lengeh nyi to mau Pentium 16 lengeh nyi to. Sing culik kéné, sing. Sing culik ke jangan. Culik to pelaé, Bang, ah. Oke. Ah, nyi meno. Batas culik kéné, nyalih celek, itu bunyi saja. Zaman Mahabharata, Bharatayuda, Hah? Dewi Drupadi ditelanjangi oleh Dusasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Mati. Zaman kemajuan media sosial teknologi, Hah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman mabalih pendo gitu dong. Apa nih? Itu film nih zaman mabalih pendo gitu hilang. Cang takon kéto. Dong, nu nyimpan. Encang ba mahapus. Meleak nih. Hancurlah media sosial. Hancur. Makanya manfaatkan media sosial dengan sebaik-baiknya. Pang sing anggoné boyo-boyo. Kan. Kal di Jawa né luung tuh pasti ada jeléknya. Di luung ada dong jelék. Ah, jadi makanan nak luh tuh lan hargai. Oh, gitu loh. Ajiang, angkal nak luh madan aji, kalau ada ke bawah Sang Hyang Aji Saraswati, aji itu sastra, di luh ada sastra. Oh, gitu loh. Angkal nama kau luwih, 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 baik, baik. Ah. Luwih, luwih, Ah, luwih, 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 eh, luwih, luwih. Nah, luwih, luwih. Nah, anak luh tu bagaikan tanah, merupakan tempat kehidupan. Dangkal nah, tanah madan Ibu Pertiwi nak luh ngelah peti sentana ngelah hukum madan ibu. Ibu. Apa yang ditanam, apa dicelek di tanah kéto mentik. Oh. Ada matakon kén ci. Apa? Nanam ci nyelah apa yang biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duran, impossible. Nanam nyelah apa yang poh né mentik mabuah apa? Oh, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru. Hah? Sebuah sosis celekang. Apa mentik? Sia bulan panak lekad. Kéto hebat seorang ibu. Tapi sosis kan sing celek langsung tanam masih dong. Maksudnya? Bin celek ngo, bin ancit. Bin celek ngo, bin. Ada. Lu buka ah. Mau sosis dah dong tanam ditu, mé berak sosis dong. Ini saya bibit sosis. Ka tanam cuma. Sosis ini berak kan? Ah? Sing ja berak, layu. Én ci nyongjong tanah. Aén. Sedalem-dalem ci nyongjong tanah apa pesu? Yé. Air ada pada tempat kehidupan, air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Dadong matakon kén ci. Apa? Mani ci ngelah kurenan nang kerang ben ci nyongjong apa pesu? Yé, pasti yé. Air adalah sumber kehidupan. Tapi kan bedi-bedi. Bedi-bedi engkén. Wah, jorok aja, jorok aja, sengsek. Yé. Adi buang orang. Jero mangku bocah dong ngeceritang ceritro, ceritro. Ceritro. Kén kumat jeroknya nah. Ben cekro ya. Maka dong orang yang jorok-jorok di dulu. Tirto. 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 Ah, nya angkala ragané ke positif. Harus berpikir positif thinking ané luung, yén buat negatif ya jelek adéna. Angkala laan ke positif, kecerit gejek negatif, malu yén buat positif dané makadang ngerti jamané apa tujuané? Apa? Upacara majalan apa pamargin pamuputné? Apa pamuput? Tirta. Oh, tirta. Jero mangku kan dengan? Turun tirta saking luhur, pamangkuné menyiratang mangulenco, muncrat mumbul, crit, crit, crit. Nah, ping telu, crit, crit, crit. Subiang ping telu, crit, crit, crit. Ada masih sana, Anda, sir? Itu beres, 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 beres. Jelek gitu. Nu sisana cerit, cerit, cerit. Itu beres, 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 beres. Kamu ya, ini. Kita begini angkalan, do, nyai, do, cai melebihan munyi, sekunen memunyi, pinahan, do ngeliu nang raos, mara malaksana. Kadang gaduh gending nah. Ada cai lebihan munyi. Bek, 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 bek. Liu munyi ngobrol janji. Junglang jungkling mencintai. Wah, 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 wah. Cintai. Udah beli mengingkari, ada sakit hati ini. Keban nyai mula menyi. Potongannya cara memeri. Kemo mai ngalih nasi, ke waktu mau malin, kalau nyai uyak tai. Jeneng jadong cara celuluk. Maman dadong ebe blau. Kemo mai kaku. Ajak imeng jantuk. Mulo dadong demen moka. Gitu. Moka. Mekamen anduk. Cok pakai bocah nampuk nas aja, Bu. Keban cai mulo aeng. Ah, potongan cai caro celeng. Kemo mai gruang-grueng teket cai di Buleleng, cai mulo jelema nas keleng. Ada. Oh, nyi. Ada beli lebihan peteng. Ada. Awak sing ngawang sulur apa? Wak kereng apa dah? Ya sing nawang. Mara ya ninggal. Mara sang ngae ya sing ninggal. Eh, bulas, eh. Dah gini, Pak. Awakku kereng makan to, yang sing bisa berkata-kata. Apa artinya? Apa artinya berkata-kata? Yang sing ngidang memunyi. Janganlah, janganlah, kanor di ada pulas anjing. Jangan lah, kanor je pulas. Hari ini bengong terus ni, terus. Berkata-kata. Jadi kene nah, gumi kan gerubuk. Yang orang. Ini orang gerubuk. Dong sing ci nawang gerubuk. Satua gerubuk lagu nemu gerubuk ada COVID-19, kudang manusa suba mati. Itulah kebesaran Tuhan. Narana sakti Dewa juga tanana sakti menahan, tidak ada satu orang pun manusia yang akan mampu melawan kebesarannya Tuhan. Kali ini raga dan pratiaksa. Pratiaksa. Supeksa ngaba raga melajah lan maprawerti ni menang anut ngajaran sastra agama. Ida Dalem Takipati ngawentenang upacara. Dewa lan Buta Yadnya suba mamargi, apa kranane? Apa to dong? Sangkaning bisaman Ida Sang Hyang Tri Semaya. Aratu, Aratu, Betara Dewa Dewi. Napi, napi kawigunan titiang maka mahutamaning ka Sang Murbeng Gumi, maka Sang Nata. Mawinan rugena uwuh panjak titiang katibening kalaran kesakitan. Kesakitan. Gering agung kabaos. Icen titiang pamargi yen asapunika te sampun titiang mayadnya. Ngertiasang para bajana ne makejang ki wonten malih katibening bencana kenten Ida. Raris ling Ida Sang Hyang Tri Semaya. Waduh, nanak, nanak Dalem Takipati katekeng jana pada mahruwentening Takipati medang kemulan. Nah, cening, cening Raden Takipati Dewa, kita masih panjak-panjak Dewa jak makejang ini di medang kemulan. Ane ngranang ruh ka Gering Agung panjak Dewane sing ada len. Sangkanian Ida Sang Hyang Siwa matemahan Kala Ludramaya katemu senggama sareng saktin Idane Betari Durga. Raris ngemaseng buta kala, disaca raksasa dengan bergala bergali, nene ngrubeda ri suang-suang. Suang-suang po desa, suang-suang pempateng agung, suang-suang balai desa. Buta kala nene ngrangsuk. To nene ngrangsuk. To nene ngrangsuk mapan suba Ida, suba Dewa mayadnya. Kengken Dewa nglampahang jani caritane dumadak Ida Sang Hyang Siwa tan setata matemahan bua Kala Ludramaya pang sida mawali dados dewa, maka pamucuking dewatane ditu di Siwa Loka. Siwa Loka. Irika raris Ida Sang Hyang Tri Semaya, Ida Sang Hyang Wisnu tumedun menati wali, walian kabaos telek. Ida Betara Brahma turun ke jagat ngedang wali-walian matemahan topeng bang. Bang. Ida Sang Hyang Iswara tumedun ring jagat matemahan barong suari lan dalang. Pang sida mawastu eling Ida Sang Hyang Siwa mawali, pang sida paripurna jagat suketa pang sing katibening Gering Agung. Sawiréh suba lantas yadnya majalan, Ida Sang Hyang Tri Semaya sampun ngadakang wali-walian. Ne jani lantas Ida Betari Durga matemahan Panca Durga. Maring purwa apuspatan sira Sri Durga. Maring utara Raji Durga. Raja Raji Durga. Maring pascima Suksema Durga. Oh, Suksema Durga. Maring kidul, maring daksina apuspata Dari Durga. Lor Ida dia Dari Durga. Maring madya apuspata sira Dewi Durga. Di tengah Ida mapuspata pesengan Dewi Durga. Lamakane sida tumedun napak pertiwi. Wenang sira maguti, mintonang kasidian kawisesan pusira Hyang Betari Durga Berawi. Lamakane tumedun napak pertiwi, nyomia sahananing kanang buta buti. Sahananing lara, mala, kasmala, roga, sahananing kebiahparan. Sida kasomia. Ha, idane Rakriana Patih sampun katitah antuk Ida Sang Prabu. Nah, mangda sida minton Ida Betari tedun napak pertiwi lan awak dadi panjak, sebetang patut ngayah ngaturang upakara, ngayah ngaturang apa tetabuhan apa ja bisa keto aturang. Lah, udah, udah. Jalan cai. Cucune makejang mengaturang ayah. Jangan berjalan.